baby. Well, what's on the menu, baby? What's on the menu? Can I have the jollof rice? We got the fries. Okay, we got the coleslaw. Wow! Sophia Momodu amazing moment Christmas celebration with her found new love, family, friends and siblings. Wow! Anyway, thank you once again, guys, for tuning in. Merry Christmas and Happy New Year in advance. All right, guys, make we no waste time on this matter at all, at all. It's all about the beautiful baby mama of Davido, the first baby mama for that matter, Sophia Momodu, having a great time on this Christmas season. As we all know, say Sophia Momodu no dulling time with her. According to that video, guys, una see the way Sophia Momodu arrange, as in the family of her newfound lover, siblings, friends. My people dem talk say they all come together to celebrate Christmas together. As we know, my people say this very Christmas na time wey be say families, friends, lovers dey come together to celebrate. According to the mother of one, Davido first baby mama, my people, no be small thing o. All right, guys, according to this video, yes, so Sophia is fully happy. And again, according to wetin she carry post again on her IG, guys, she make us to understand say yes, say life is good without stress. My people, we all know say life, e dey very sweet without stress. And na so life supposed to be, according to the fans of Sophia Momodu. All right, guys, according to the Christmas celebration, my people, no be small thing o. As we all know say every time, any moment, no dulling time with the beautiful mother of one, the first baby mother of Davido. Yes, the good thing with this video be say Sophia Momodu, she don finally move on. And right now, guys, according to the videos dem wey dey fly all over the social media, it's no longer a news say yes, so the baby mama, the first baby mama of Davido, say yes, she's fully happy with her life. She don move on finally. And also, my correct people, she don find love. According to the Christmas celebration, my people, no be small thing. She celebrates the Christmas celebration with her newfound love, her bestie, her friends. My people, this kind thing na him people talk say they want to see Sophia. My people, as we all know say Sophia get her own fans wey be say dem carry love her well well. Right now, according to the fans of this very lady, Sophia Momodu, everybody begin dey twale say yes, so make she carry on, make she ride on. As in, you alone na you fit give yourself happiness. According to the way people carry react in a very positive way to see her happy, my people, yes, una go see say for some times now, since the time wey be say the first baby mama of Davido, this beautiful lady wey dem dey call Sophia Momodu, she carry decide to say yes, I don move on. And ever since she announce on social media say she don find love again, my people, una see say life no be the same with her. This is how it's supposed to be. As we all know say if everybody get this kind mentality, una know say this life wey we dey so, e for really be a very better place without problem, without gbas gbos. All right, guys, according to all this video, my people, una go see say no be small thing say Sophia really have time with her friends. If una look at the face of Sophia, una go see say she look more brighter. The joy wey dey there, e no compare to anything at all. My people, no wonder dem carry talk am say, hey, person wey find love, e find good thing o. Just like the way dem carry talk say person wey find husband or person wey find wife find a good thing. Anyway, so well so far, like the way the fans of this very lady, Sophia Momodu, dey jolly and also they dey give her kudos. Most of them, according to the comment section, say make she carry on and also make she try also to make herself happy and stay focused. Na so people dey carry dey talk. So my correct correct people, una know say no matter what or wetin you carry do, some people just dey wey be say dem just dislike you, dem no like you for no reason. No matter how you try to do, They go still remain those kind people wey be say they don't want carry like you at all at all. The reason why I dey talk like this, guys, the kind of comment wey be say some people also dey carry dey knack on the comment section. That is those people wey be say they kind of like say dem just dislike this lady for no reason. People still dey against her. People still dey talk say why she get the right to be happy. Hello, guys. Wetin una want make Sophia Momodu do? All of una wey dey carry dey talk, ta ta ta, to to to, nya nya nya, wetin sef? Wetin this lady go do wey be say some people dem go find her interesting? But the koko of the matter be say no matter what, guys, I dey always dey carry knack am on my video say Davido and this very lady, Sophia Momodu, they have something in common. No matter what, as we all know today, say yes, so God don bless Davido with a beautiful wife, Chioma. But that one no stop say there is still something common between Davido and this very lady. According to the way the fans of this very lady, Sophia Momodu, dey carry dey comment on the comment section, say no matter what, say life still go on between Davido and this very lady, Sophia. According to one of the comments, somebody carry write, e talk say no matter what, what bring them together is Imade. No matter what, Imade will celebrate one day. She need her dad. Definitely, Davido will be around. So na wetin people carry talk. And if we look the way people dey carry dey talk am, my people, na true. And these people wey be say dem just dey carry dey hate on this lady, one thing we go know be say Davido and this lady, there is something wey be say e join them together. As we all know say any relationship wey carry end, wey be say pikin come carry enter, my people, make we know say no matter good or bad, say those two people, they still have something in common. As in, they will still one day, one day come together, maybe in a celebration of their daughter or one thing, one thing go carry happen, they go still come together. And this na wetin a lot of people need to know, say yes, these people, they no be enemy. Undermining the circumstances, guys, wey dey go round or surround their relationship or wetin we dey see today or wetin carry happen to Davido and him wife. But the truth remains say these two people, they have bond, because dem talk am say, according to the Yoruba say, guys, according to the Yoruba proverb, dem talk say ọjà tọ́mọ bá ti wọ̀, ó ti di òkúta, meaning say any market, any relationship wey be say pikin don carry enter, my people, that relationship, either we like it or not, e don become one, e don become permanent. As in, there is something that will always bring these two people together. All right, guys, according to this very video wey be say this very lady, Sophia Momodu, dey dance, a lot of people dey see, dem dey give her gbas gbos, dem dey just dey give her something wey be say e no good at all at all. Anyway, my correct people, this time around na celebration time. Make we love each other and also spread love to one another instead of hate. Yes, so guys, the truth is, share the love instead of the other way round. Anyway, my people, thank you all once again for tuning in. May God Almighty bless you. Remain blessed and enjoy the celebration of the season.